Шупашкарти Ҫӗнӗ хула микрорайона троллейбуссем ҫӳреме пуҫланӑ. Ку вӑл иртнӗ тӑхӑр ҫулта хута янӑ пӗрремӗш ҫӗнӗ лини. Ӑна уҫни савӑнӑҫлӑ та пӗлтерӗшлӗ пулӑм. Хальлӗхе виҫҫӗмӗш маршрут кунта пурӑнакансене Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗпе тӳрремӗн ҫыхӑнтарать. Тепӗр вунӑ ҫултан Ҫӗнӗ хула Шупашкар варри пуласса шантараҫҫӗ пуҫлӑхсем. Икӗ ҫул кунта пурӑнакансем троллейбус ҫулне епле тунине асӑрхаса тӑнӑ. Ҫак хушӑра микрорайонта пилӗк ҫухрӑм ҫӗнӗ лини хута янӑ. Транспорт валли ҫул сарнӑ, диспетчер вырӑнне тата подстанци тунӑ. Ҫакӑн валли 200 миллион тенкӗ усӑ курнӑ. Ытларахӑшне ҫӗршыв бюджетӗнчен уйӑрнӑ. Ҫапла майпа виҫҫӗмӗш троллейбус ҫулне тӑсса ҫӗнӗ хулана кӗрсе тухмалла тунӑ. Эпир кунта уже вунӑ ҫул пурӑнатпӑр. Мы эпир мӗнле каламалла, самый первый первые жители ӗнтӗ. Питӗ хитре, питӗ таса, ну эпир питӗ кӑмӑллӑ. Тавтапуҫ администрацине, тавтапуҫ пурне те калас килет. Ҫӗнӗ хулара тӗпленнисене республика Пуҫлӑхӗ тата Шупашкар ертӳҫисем саламларӗҫ. Микрорайона 2007 ҫулта тума пуҫланӑ. Унтанпа чылай йывӑрлӑха сирме тивнине аса илтерчӗ Михаил Игнатьев. Ҫав шутра ҫурт-йӗр хӑпартакан малтанхи компани ҫука юлнине пула теприне шырамалла пулнӑ. Питукассинчи ҫӳп-ҫап купине тӗплӗ хупласа ҫитернӗ. Кӑҫал кунта нумай хваттерлӗ тӑхӑр ҫурт хута ямалла. Ҫапла майпа ҫӗнӗ хулара пурӑнакансен шучӗ вунӑ пинтен иртӗ. Шупашкар пуҫлӑхӗ Евгений Кадышев Республика кунӗ кунта троллейбуссем ҫӳреме пуҫлани паллӑ самант пулнине каларӗ. Шӑп ҫак кун 55 ҫул каялла тӗп хулара пӗрремӗш троллейбус ҫула тухнӑ. Вӑл чукун ҫул вокзалӗнчен Хӗрлӗ тӳреме ҫӳренӗ. Халӗ кунсерен вунсакӑр маршрутпа 109 вунсакӑр троллейбус ҫынсене турттарать. Кунта та экологи тӗлӗшӗнчен таса, пысӑк та ача-пӑча кӳмине кӗрсе тухма меллӗ транспорт ҫӳреме пуҫлани тахҫанах кӗтнӗ самант. Кунта ярӑнатпӑр та сигналӗ тӑваҫ, авӑнаҫҫӗ пурте. Вӗсем кунта ӗнтӗ троллейбусный линисене пӗлтӗрех виҫӗм ҫулах хӑҫантанпа кӗтеҫ. Ҫӗнӗ хулана савӑнсах килетпӗр малашне. Троллейбус управленийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх Ҫӗнӗ хула университет маршрутпа малашне вунӑ транспорт ҫула тухмалла. Вӗсен кашни вунӑ-вунпилӗк минутран ҫӳремелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Елена Михайлова, Владимир Синдеев.